Per la sua dolorosa passione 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 E si è incantato il disco Si è incantato il disco Ma mia! Ma mia! Fai e piglia play Oh Si è bloccata L'ottava Ti dà gusto questa Eh? E i nostri peccati Si vede E i quelli del mondo E te Zan zan Per la sua dolorosa passione Ma non la sei! Sei un fake! Sei un fake! Com'è? Per la sua dolorosa passione Ma stava Stava a vedere che ti tremava il braccio Si metterà ma il cazzo No! Fai vedere Sto fermo! No! Oggi primavera vera Eccolo Battino E adesso si va a suonare ragazzi Quindi Seguitevi su TikTok Trick e track Smonto l'impianto E via! E tac! Tattattattara Tattattattara Tattattattattara Cattattattara Dì Che Che